Die still, der Nacht bringt Gedanken mit sich, die das Herz belassen. Der Tag ist vorbei, doch die Sorgen weigern sich zu gehen, und verwandeln sich in Schatten, die den Geist turben. Was Word morgen geschehen? Was, when it was schief geht? Wie? Mit all dem umgehen, was not common Word? Doch mitten in der Unruhe jit, yes ein Stimm, die sich Bier, die Angst het. 1%, die Street reme berjut und die Genigen strikt, die die sind. Kommt zu mir, alle, die ihrem schellig und beladen seid, und ich word juch Ruhe geben, Frieden ist kein unerreichbares Mysterium. Word bereits geschenkt. Doch das menschlich, hers kämpft und versucht, ein last allein zu tragen, die nie. FRN bestimmt war. Angst, Unsicherheit, Sorgen, die Zukunft all das erschpt, die Ziel und verdunkelt den Blick, spiast du dies last. Sie kann sich in vielerlei Formen zeigen, ein Noten in der Brust, vor dem Schlafingen ein beharrlicher Gedank, der nicht vergeht, ein still Angst vor dem, was geschehen nennt. Aber es jit einen sicheren Weg, einen Zufluchtsort, und dem. Die Zielruhe findet, die Angst will uns Glauben machen, das els von uns abhängt. Das, wenn wir die Kontrolle verlieren, els zusammenbricht. Doch das ist eine Illusion. Wie oft hat das Leben seinen Lauf genommen, das wir es beeinflussen konnten? Wie oft schienen Sorgen riesig, lassen sich aber letztendlich auf wie Nebel, der sich im Morgengrauen Würfelkeit. Gott sorgt. Hat I am immer gesorgt. Word I am immer sorgen. Sein Augen sahen Jid drin. Kennt Jid Unruhe, noch bever du sie. In Wort fassen kannst. Bever du Hilf bittest, ist die Antwort bereits auf dem Weg, at me tief ein. Spie den gegentreigen Moment. Es ist nicht nig, allein zu tragen, was dafür gedacht war, abgegeben zu werden, schlie nun einen Moment die Augen entstell der einen ruhigen Flusses vor. Sein Wasser fliet sanft, ohne Eil, ohne Widerstand. Der Flusses sorgt sich nicht seinen Weg. Vertraut einfach darauf, dass kommt, wo sein soll, das ist hingebi, und dies hingebi bringt Frieden, willkommen auf dieser Reise. Bleib bis zum End. Wort des Lebens und des Trosts werden Bier den Ziel ausgesessen, und ein Wahrheit, die verndert, wird offenbart. Nix entgeht dem aufmerksamen Blick des Schöpfers. Jeder Hörschlag, jeder Stillgedank, Jidtren, die ein Verbergenen fliet als ist ihm bekannt, das Guick der Angst, die Qual der Unjuisheit, die Sorge das Morgen. Keen. Dieser Belastungen war darf bestimmt, allein getrigen zu werden. Und doch, wie oft versuchen wir, in unseren eigenen Enden zu halten, was eigentlich Gott gehrt. Es ist ein natürlicher Reflex unserer Menschlichkeit. Wir wollen sofortig antworten. Wir wollen verstehen, was geschieht. Wir wollen das Jeff Hull haben, die Kontrolle zu haben. Aber genau hier entsteht die Angst in der Illusion. Das als von uns abhängt, wie oft geraten unsere Gedanken in einen Strudel. Sorgen vermehren sich, der Schlaf wird gerat, die Kräfte schwinden. Doch mitten im Chaos verstört ein sanft Stimm,
dich nicht. Denn ich bin mit dir, das ist der Ruf, zum Vertrauen, zum Ruhen, zum Loslassen der unsichtbaren Ketten. Der Angst an zum Finden von Sicherheit in Versprechen, die niemals brechen. Gott hat niemals die Kontrolle verloren, hat dich nie vergessen. Jeder Moment, der unerträglich schien, ging vor Bier. Jeder schwer Tag hat ein End. Je dunkel Nacht word, von einem Morgen abgilst, die Angst sagte, dass es keinen Ausweg gibt, aber das Leben hat bewiesen, dass du noch hier bist, worum also jetzt noch verten. Den Augen sahen vielleicht ein Moment kein Song, aber Gott sieht das ganz Bild. Was dich verwirrend erscheint, hat in bereits einen Sinn, schlie die Augen und stell der einen sicheren Ort vor. Ein Zuflucht in der dich nix erreichen kann, wo der Frieden jede Faser den Signs durchdringt. Erken, dieser Ort existiert bereits. Ist nicht fern, nicht in einer fernen Realität. Ist jetzt Wurfgebar in seiner Gegenwart, ich bin den Zuflucht und den Festung, I am immer Gegenturge Hilf in der Nacht, las dies Wahrheit jeden Lehren Raum in den Emanieren ausflen. Es jit keinen Sturm, denn nicht bergeheigen. Kein Situation, die halb seiner Kontroll liegt, das hers kann endlich auffatmen Frieden, ist kein vorbergenhend Emotion. Ist ein juiges Geschenk von dem, der els Türkt bist du bereit, in dieser Zuflucht zu ruhen. Die Angst verstört, gen ins hers sie versert die Realität. Lässt uns glauben, dass das Schlimmste beversteht, dass es keinen Ausweg gibt, dass die Hoffnung zerbrechlich ist und jederzeit zusammenbrechen kann. Sie fesselt die Gedanken in einem Kreislauf des Zweifels, raubt die Freude und verdunkelt den Glauben, aber die Wahrheit ist stärker als jede Schatten, die Angst kommt nicht von Gott, sie war niemals ein Geschenk des Himmels, sondern ein Fehl, die Ziel vom Sichern, Frieden wegrennen will. Ich heb der keinen Geist der Angst gegeben, sondern einen Geist der Kraft, der Liebe und der Besonnenheit. Dies wird holen als Erinnerung weiter. Die Kraft wird bereits geschenkt, die Liebe bedeckt, jede Unsicherheit und der Fried herrscht. Bier jede Situation, denk einen Moment nach. Wie oft hast du der Sorgen Bier etwas gemacht, das niemals eingetreten ist? Wie viel Entsche hast du die Ängsten verbracht, wegen Szenarien, die nie Realität wurden? Die Angst bertreit, die Problem. Sie matcht klein Hindernis zu unbewindbaren Bergen, aber wenn wir zerskablicken, erkennen wir ein Grundlegend. Wahrheit. Die Angst hat gelegen, jeder schwierig Tag ist vergangen. Jede Herausforderung wird überwunden. Jeder Moment der Unsicherheit fand ein Song. Die Angst sagte, es gebe keinen Ausweg, aber das Leben hat bewiesen, dass es immer einen Weg gab, den Schritt, wherein nie ungeschichte ist. Jeder stirs Word von einer neuen Chance gefällt. Jede geschlossen TRF hörte zu einer anderen, die sich verniet, worum also jetzt noch verten. Das unruhig hers muss sich erinnern. Die Angst hat kein Match Bier die Genigen, die Gott gern. Die Stimme der Sorge mag laut sein, aber die Wahrheit ist Maktiger, ich bin den Zuflucht und den Festung, ein I am immer Gegenturge Hilf in der Nacht. Schlie nun einen Moment, die Augen. Et me tief ein.
Stell der vor, wie du die Angst wie ein Schwier last fallen lässt, die du nicht mehr tragen musst, du bist nicht da zu berufen, in Furcht zu leben, nimm, die is Gewissheit en jes jit keen. Nicht on Morgenreit, keinen Sturm, der Juig dauert, und kein Angst, die dem Licht der Wahrheit standelt, bist du bereit, ohne Angst zu leben. Die Gedanken reisen jenem Blitz, oft der Suchnach lungen effer Problem, die Nacht nicht einmal eingetreten sind, das Morgen lastet auf den Schultern, als jes unsier Verantwortung etwas zu tragen, das Nacht nicht gekommen ist aber, das hers muss ein Juge Wahrheit rennen, sorgt juch nix. Sorg erscht die Ziel, sie raubt die Kraft, to be die sicht und verhindert. Das Leben im Higher und jetzt, Jenison Word, doch Sicherheit liegt nicht in Control, sondern im Vertrauen Jeeds Detail, Jeeds Bedarnis, Jed Unruhe. Das liegt bereits vor Gott, nach bever die Wort Bier, die Lippen kommen, kennt sie. Nach bever das Gebet gesprochen Word, ist die Antwort bereits auf dem Weg. Schau, der die Lilien des Felds an. Sie arbeiten nicht, sie haben sich nicht sie kämpfen nicht ums Berleben, und doch sind sie in Schneid und Herrlichkeit gekleidet, betrachtet, die Welt des Himmels. Sie sind nicht, sie ernten nicht, und doch fällt es ihnen in nix, wenn ich mich die kleinsten Details der Schöpfung kümmere, wie viel mehr würde ich mich dich kümmern. Die Angst will uns glauben machen, dass das jetzt nicht genig ist. Das Frieden erst, dann kommt, wenn alles Gelst ist. Das Ruhe erst, dann möglich ist, wenn jede Antwort bekannt ist, aber jeder Tag hat sein eigen Neid, jeder Moment bringt sein eigen Versorgung, und wenn das hers lernt. Zu ruhen, dann Word der Fried, der alles bestätigt, Geist und Ziel durchdringen, das Leben wird nicht durch Sorgen getrieben, sondern durch Gottes true Idade so wie der Regen zur rechten Zeit kommt, so wie die Sonne ohne Unterbrechung aufgeht, so. Ist auch sein Sorg degenigen die im Vertrauen, nun, at me tief ein spire den gegentrigen Moment, das Morgen gehrt, im nix Word seiner Sorg entgleiten, wenn Gott sich die Well und die Blumen kämmert, Wörter sich. Auch dich kämmern, du kannst dies last jetzt loslassen. Die Tage erscheinen lang, das hers ist schwer, und der Geist verliert sich in unbeantworteten Fragen. Was, wenn nix funktioniert? Was, wenn das Schlimmste eintritt? Was, wenn es keinen Ausweg gibt? Die Angst breitet sich aus erstig die. Hoffnung und lässt es so erscheinen, als gebe es kein Entkommen. Aber es gibt ein Juge Einladung, die nie in Kraft verliert, wirft alle ihr Sorgen auf mich, denn ich sorg effer juch, es war nie vergessen, dass du dies last allein TRG Street es war nie der Plan, dass du allein den Herausforderungen begegnest, die auf deinem Weg aufdecken. Jed verborgen tren, jeder tiefsufser, jed sorg, die du in deinem Innersten bewahrst, all das kann abgegeben werden es jit, kein Schweich am Bert rauen es jit, kein Scham deren, in die Arm dessen zu ruhen, der els turgt, die Wordezeit kann herausfordern sein. Die Gedanken reisen, die in die Wallen handeln, die Ziel sind sich nach sofortigen Antworten, doch els hat sein perfekt, seit es so wie ein Samen Erd, Regen und Zeit braucht, zu wachsen, so entfalten sich auch Gottes Plan degenigen,
die auf ihn warten. Die Angst will den gegenteiligen Moment stellen. Sie will uns Glauben machen, dass das just nicht genug ist, aber jeder Tag bringt seinen eigenen Siegen, jeder Moment enthält eine Lektion, sorgt euch nicht den morgen Tag, denn jeder Tag bringt sein eigen Sorge mit sich. Ein Herz, das vertraut, let heut on Angst vor morgen none. Atme tief ein, spire den gegenteiligen Moment, lass die unsichtbaren Ketten der Angst los, lass den Frieden eintreten. Ich bin hier. Jeder Schritt ist bereits gesehen. Jedes Bedarnes Word längst erfleh. Bever du es bemerkt hast, vertrau einfach. Der Fried, den die Welt anbietet, ist zerbrechlich erschenkt von den Umständen ab, vom Erfolg, von der Abwesenheit, von Problemen. Solange als geloft, hält sich das Herz sicher. Aber sobald einer Schlag kommt, ein Unsicherheit auftaucht, ein unerwartetes Hindernis erscheint, kehrt die Unruhe sie. Doch der Fried, der von Gott kommt, ist anders, ist nicht vergänglich. Kann nicht geraubt werden. Schenkt nicht von den Umständen ab, meinen Frieden gib ich euch. Nicht, wie die Welt enget. Euer Herz erschrickt nicht und sich nicht. Der menschlich Verstand sucht Sicherheit in Antworten, in Garantien, in sichtbaren Gewichten, aber war Sicherheit liegt nicht in dem. Was man sagen kann, war Sicherheit kommt aus dem Vertrauen in den einen, der niemals versagt, selbst. Wenn die Erdbett und die Berge ins Meer sinken, gibt es einen Flusses, dessen Sturm die Stadt Gott zerfroren. Dieser Flusses ist sein Gegenwart, flieht unaufhörlich, bringt Leben, Nurung und Ruhe die die Ziel, weil solchen Frieden in Ehrenschaften, in Kontrolle, in Gewichten, die sie greifen nennen, aber das Geheimnis des Wahren. Friedens liegt darin, zu vertrauen, auch wenn es ungewiss erscheint. Darin, zu ruhen, auch wenn die Antworten noch nicht gekommen sind, darin, zu wissen, dass nichts seiner Aufmerksamkeit entgeht und dass jedes Detail unter seiner Aufsicht steht. Das Herz kann endlich aufatmen, da es muss nicht gegen die eigenen Gedanken kämpfen. Es muss nicht das Gewicht der Unsicherheit tragen, der Fried, denn Verspricht ist nicht zerbrechlich, schwankt nicht, wird nicht erstört, ist ein sicherlich, ein unerschütterlich Festung, und nun empfängst du diesen Frieden. Viel seinen sich nach Frieden, doch sie halten weiterhin, die sie ihres Lebens fest in der Hand, sie versuchen, jedes Detail zu kontrollieren, jeden Schritt vorzuplanen, sicherzustellen, dass es nach ihren Vorstellungen verläuft, aber wahrer Frieden wird nur in Flieger Hingebiet gefunden. Vertrau dem Herrn von ganzem Herzen, und streite dich nicht auf deinen eigenen Verstand, das ängstlich Herz will erst antworten. Bever es wir trot es will Sicherheit, bever es ra ti es will Garantien, bever es die Angst lost, aber der Glaub funktioniert nicht so, der Glaub geht los, bever sieht, vertraut, bever verstet, jit sich hin, bever away, wie els gelst Word, kann den Himmel mit seinen Enden messen. Kann die Stirn zählen oder den Wind aufhalten. Wenn nicht einmal das kleinste, seiner Kontroll entgeht, worum sich dann so sehr Sorgen das, was längst in seinen Enden liegt. Vielleicht hingebettet, nicht, die Kontroll so wir leiren es bettet, zu vertrauen, dass Way was das. Best I street es bettet nicht, antig zu sein es bettet. Ohne Angst voranzugehen in der Gewissheit, dass jeder Schritt, Jeff, her Word,
las loss. Was du festelt, liege dien lassen ab last die Sorgen los reditch in der Gues Hideaus. Das Gottes true niemals versagt der Fried, denn du suckst, liegt in der Hingebe, die Ruhe, nach der du dich senst, liegt im Vertrauen at me tief ein, ruh dich aus und lass die Angst gehen. Die die Ziel suckt zufflicht, doch die Welt betet, nur vergenglich ablen kungen das unruhig hers sent, sich nach Ruhe. Doch es findet nur Sorgen und endlos Verpflichtungen, doch es jit einen Ort, en dem der Fried vollkommen ist, wo die Last verschwindet, wo die Ziel Erleichterung findet, in der Gegenwart Gottes, kommt zu mir, alle, die ihrem schellig und beladen seid, und ich word euch Ruhe geben. Dies werden nicht umsonst gesprochen, sie sind ein Euge Einladung. Die last absolution Erleichterung in den Armen des Vaters zu finden, den Frieden zu spüren. Der nicht durch, tört, werden kann es jit nix, das du tun musst. Our. Zu zu ke amen es jit, kin Bedingung. Die du len musst, bever du eintrittst, komm einfach in diesen Zuffluchtsort, spire die Ruhe, lass zu. Das der Fried jeden Winkel, diens hersens lei die Welt verlangt nachsten Deiger en Strengung, aber die Gegenwart Gottes schenkt Ruhe. Die Welt sagt, du musst allein kämpfen, aber Gott sagt, du sollst loslassen und vertrauen, die Welt predigt. Angst aber ist der Gott des Friedens, Durgenage. Der die Street reme berjut, Durgenage, der in die tiefsten Tiefen des Herzens Jealosenheit, bringt die Dadi es jit. Keinen Grunzer für sie die Dadi es jit. Kein Natwendicket, ein Last zu tragen. Die nicht erfahr. Dich bestimmt ist die Ruhe word bereits vorbereitet. Komm einfach und vertrau. Higher in der Gegenwart Gottes, lässt sich die Angst auf, die Sorgen verlieren, ihr Kraft, die Unruhe verwandelt sich in Vertrauen der Verstand, suckt Sicherheit in sichtbaren Sungen dot, in griefbaren Garantien dot, in sofortigen Antworten, aber Wahrstück kommt nicht aus dem, was man sein kann. Wahrstück kommt aus dem Glauben, die auf den Herrn hoffen, werden neue Kraft schöpfen. Sie werden mit Fell gellen, wie Adler steigen. Sie werden laufen und nicht die werden. Sie werden gehen und nicht ermatten. Dies wird sind kein fernen Versprechen. Sie sind ein lebendig, Wahrheit diejenige, die sich entscheiden, zu vertrauen, der Glaube ignoriert die Problem nicht, aber setzt sie in eine neue Perspektive, was vorher anglit schien, wird zu einer Gelegenheit, in der sich Gottes Kraft offenbaren kann. Was vorher wie ein unüberwindbares Hindernis aussah, wird zu einem, wegen etwas Giari reis dati es ist nicht notwendig, zu versti hen dati es ist nicht nig, alle antworten, zu haben dati es recht, zu wissen, dass Gott true ist, dass es keinen einzigen Tag gab, an dem seine Sorge versorgt hat. Das Jeeds Jegabin versprechen zur richtigen Zeit lei Word, die Wahrstück liegt nicht in menschlicher Anstrengung, sondern im Vertrauen auf ihn, deinen Weg mit Glauben, denn diese Kunft ist sicher. Vertrau ohne Angst, denn kein einziges Versprechen wird unerfüllt bleiben. Glaub ohne Zweifel, denn Gott hält alles in seinen Enden. Die Angst wollt herrschen, die Sorgen wollten ersticken, die Unruhe wollt den Frieden rauben, doch jetzt erwacht etwas Neues am Herzen ein unerschütterlich Gewissheit, ein Vertrauen, das nicht von den Umständen abhängt, der Sieg ist bereits gesichert diejenigen, die sich entscheiden, zu vertrauen. Denn Gerer ist der in euch ist als der in der Welt ist, die Angst hat kein Matcht mehr,
wenn die Wahrheit die Grundlage wird, die Sorge verliert ihr Kraft, wenn das Vertrauen in Gott Giefsteit ist, die Unruhe kann den Frieden nicht mehr rauben, wenn das Hers Way, das es in den Enden des Schöpfers sicher ist. Jeder ängstlich Gedank kann durch die Gewissheit seiner Lieb ersetzt werden. Jede Sorge kann en sein evigelig werden. Jede Angst kann gegen den Frieden eingetauscht werden. Denn nur Geben kann nichts, kann dich von seiner Sorge trennen. Kein Sturm ist so groß, kein Problem ist mächtig genug, den so Fall zu bringen. Darauf Gott vertraut, das Hers muss nicht mehr erfürchten. Die Zukunft ist sicher, das Leben liegt in seinen Enden. Atme tief ein Lass, die ist Wahrheit, die in Ganzes. Sein Erf, Len, ich bin din Zufflucht, din Festung, din Frieden mitten im Sturm. Es gibt keinen Grund zur Angst. Der Siegbier, die Furcht, ist bereits errungen. Wahrer Fried ist nicht wirklich, schenkt nicht, von den Umständen kann nicht gerat werden. Dieser Fried besteht in der Gewissheit, dass Gott derselbe gestern, heut und immer ist. Du bewahrst in vollkommenem Frieden denn, dessen Geist fest auf dich gerichtet ist, weil auf dich vertraut, das Geheimnis, ohne Angst, ohne Unruhe, ohne kein Sorgen zu leben, ist die Augen fest auf ihn gerichtet, zu halten, das bedeutet nicht, dass es kein herausforderndes Geben wird. Aber es bedeutet, dass nichts stark genug ist, den Frieden zu rauben, der bereits in ihm Geger, das ist, den jeder Schritt wird, in Sicherheit gesetzt, jede Entscheidung wird Jeff hört jeder Tag wird, in der Gewissheit gelegt, dass Bier als walkt. Der wahre Fried liegt nicht in einem problemlosen Leben, sondern in der Gewissheit, dass Gott inmitten jeder Herausforderung das Fundament ist. Die Befreiung von der Angst kommt nicht durch das Fällen von Schwierigkeiten, sondern durch die Gewissheit, dass nichts den besiegen kann, der in der Sieg des Herrn geht. Das Versprechen wird gegeben und wird sich erfüllen, erfreut dich nicht, denn ich bin mit dir. Die Angst hat kein Macht mehr, die Sorge beherrscht die Gedanken nicht mehr, die Unruhe hat kein Kontroll mehr, Bier, die Ziel, nun ist der Fried. Ein Fried, der als besteht, der das Hers bewahrt, der immer blieb, mit Zuversicht, Lieb und Angst, Ruhe in ihm, begann diesem Tag mit der Gewissheit von Gottes Gegenwart, und heb ein Gesignit Nacht, ist mit dir, und wird dich vor allem Besen bewahren. Amen.